Thengio muno Wanjiru wa Mwaura na John Momwirore ni gukorwo mukihe kanya gaka ngorwo ngimenyithia mwiroreri uria metha cito cia wonjoria cimahaririirie. Ritwa riakwa ni Wanja wa Muru. Riboti ya mbere ni ati kiganda kia uthondeki wa cukari guku bururi-ini kia Mumias Sugar ni kiratara hathara ya ciringi milioni 14 thutha wa igwa iria cihanditwo mugunda-ini wao gukorwo cikihia. Undu uyu ugukorwo gicungereria kiganda giki gukorwo gikihingwo kwa ihinda makiria. Riboti ino tukiheo ni Wanjiru wa Ngata. Kambuni ya cukari ya Mumias riu iratara hathara thutha wa igwa kuhira mugunda na njira ina kiriga, undu uria uhana gucungiriria kambuni ino kuhingwo gwa kahinda karaya. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ino ni ati makumbitwo ni hathara ya muigana wa ciringi milioni 14 na kuria augite ni igutha inene kuri kambuni ino kuona riu macoka thutha na njira nene. Miwa ambayo imechomeka ni kama milioni 14. Kwa hivyo ni hasara kubwa kwa sababu hao watu wanachoma miwa ambayo tungetumia. Ona gukiri uguo aria maratafanirie giko giki watho ni urutetwo methano nao na matashukirio makinya mahiu ma kiwatho niguo kambuni ino yone kihoto kiria kiagirire. Tunasema ya kwamba tumetoa notice kwa wale watu ambao wanachoma miwa ya nucleus ya Mumias Sugar Company ya kwamba tuko na hawa, tunawafuata mpaka hata kwa manyumba zao. Tutahakikisha ya kwamba wamekamatwa ili sheria iweze kuchukuliwa dhidi yao. Maya magithiaga na mbere, munini wa mutongoria wa bururi niwe William Ruto ni uritie arimi othe aigwa methemane na turia nime na makoragwo mari sheba riria marendia igwa ciao kuri kambuni itiganite. Nataka niwaambie wakulima kwa sababu lazima sasa muwe waangalifu. Musipeleke tena miwa yenu mahali ambapo una hakika italipwa. Girifotera Gikuyu TV ciĩgiĩ wonjoria riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Riboti ingĩ nĩ ati ahũri a biacara a Tom Mboya muciĩ munene wa Nairobi matirakenio nĩ ngari cia matatũ iria cirakuwa na kũiga mĩkĩra-inĩ ya bara, makiuga ati ngari ici nĩ cirahinga biacara ciao ona thengia wao gũkorwo marĩhĩte thirikari ya kaunti. Wambui wa Gakibe ena riboti makĩria. Ahũri biacara mwena wa Tom Mboya Street guku Nairobi ni marutite mateta ni kiria maroiga ngari cia ukui wa muingi gukorwo ikihitha matuka mao, undu uria uracungiriria uhotomu wa mawira mao. Gavana hata wewe sisi tuangalie na uangalie vile hizi magari zimefuka huku na vile jamu iko mingi. Kuringana na ene matatu ni ati ni marihite gukorwo makiiga ngari ciao mwena uyu, undu uria ahũri biacara aya moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi maheane mwerekera kuona ati gutiri wada na wa mugongo. Hatuko hapo kwa mvutano kuvuta na watu wengine. Ile kitu iko ni ile chuki na kutuonea hapa juu gari twetu ni kidogo na wataki gari zetu zikuje. Sasa wataki ile competition. Now that is for them to tell us. According to me I have paid, according to them they have paid. What is what? That is for the county government for sure to tell us. Handu-ini ha Gikuyu wonjoria riakwa ni Wambui wa Gakibe. Thengio muno Wambui wa Gakibe ni riboti iyo. Reke riu tukorwo tukirora uria ciringi yatinde gicenjanio na ingi. Mone maria tugukoretwo twakuhaririria metha-ini ya wonjoria, reke ngorwo ngicokeria Wanjiru wa Mwaura na John Momwirore matuterebe ikereka-ini riu ringi. Riakwa ni Wanja wa Muru.